Y actualmente Biblioteca Nacional di Aruba hunto cu su partnernan Santa Rosa y Green School ta den e fase di preparacion pa e di 3 Green Educational Symposium. E aña aki e evento lo tuma lugar na Cas di Cultura, na unda cu a enfoca riba studiantenan di MAVO, HAVO, VWO, International School y De Schakel. E evento lo inicia riba 7 di april te cu 11 di april 2014. Despues cu hopi biaha cu esaki ta termina, e Green Education, bo ta bay haci un evaluacion y tin biaha bo pa bo tin e contacto mas cerca. Anto nos a haya cu e biakinan Cas di Cultura lo ta un bon espacio unda cu nos por tene nos di tres Green Education Symposium. A scoge pa un tema actual cu na Aruba mester enfoca mas ariba dje. E ta un bon comienso pa educa y envolvi e studiantenan cu despues di e Green Educational Symposium por hiba informacion ricibi pa nan mayornan y envolvi na nan famia pa biba un bida mas sostenibel. Nos ta bay trata e sustainable food supply, dus tur cu tin di haber cu cuminda, mester pa ta mas sostenibel posibel y e manera tambe pa produci. Anto e ta ta un algo cu a match tremendamente bon y tambe naturalmente e hendenan di Green School pa loke ta trata Bureau Innovatie cu laga nos yama nos ta complementa otro. Y si abo ta buscando pa cumpra, traha of renoba bo cas, laga Aishel conta bo di e campaña special cu RBC tin pa ofrece. Manera nos a bin ta menciona for di algun dia caba, RBC tin diferente campaña sumamente atractivo pasando awor aki. Y awe un biaha mas nos ta akinan conversando cu Jonaila pa conta nos di un otro campaña cu sigur lo capta atencion di tur nan clientenan. Jonaila, conta nos un tiki di e campaña nobo, un otro campaña cu RBC ta ofrece. En berdad, Ishala, masha masha danki pa e oportunidad y bin cerca nos pa RBC conta un tiki mas en berdad di e tremendo campaña di hipoteca cu nos tin. Ta asina aki cu nos ta ofrece tur nos clientenan 6.95 APR, tremendo interes. Adicional, nos ta bay ofrece bo un descuento di bo seguro di candela. Adicional di esaki tambe, si bo hipoteca ta aproba, RBC ta cover bo taxatierapport. Dus nos ta invita tur tur hende yega cerca nos pa haci un afspraak. Aparte di esaki, nos a entende cu boso ta bay tin un dia di hipoteca y cu sigur ta algo nobo y cu RBC ta introduci. En berdad, nos ta introduciendo nos dia di hipoteca. Esaki ta encera cu ya, hopi cliente ta sea traha cas nobo, sea ta renoba nan cas of cumpra un cas cla caba. Pa cu esaki RBC ke bin cu e dia special aki, atrobe dia 29 di maart, venidero, nos ta bay tin un seminario cu ta cuminsa di 11 or di mainta. Anto esaki ta pa duna nos clientenan tips valioso atrobe, sea ta compra, benta of sea ta construi bo cas of renoba. Nos ta bay tin tambe nos expo di real estate, dus diferente real estate agents nan lo ta presente pa duna of splica nos clientenan cualkier informacion cu nan lo mester. Adicional di esaki tambe nos ta bay tin nos senior account managers nan cla pa cualkier peticion cu lo por tin. Dus nos ta invita tur hende yama nos service line 588-0101 pa cualkier informacion of pa haci un afspraak pa e dia aki, sea ta seminario of peticion. Y naturalmente nos ta traha un email special pa e dia aki, cu mi bo just email, e ta bay ta diadihipoteca_marketing@rbc.com. Ta ripiti, diadihipoteca_marketing@rbc.com. Dus bo por yama, manda email of yega cerca nos, anto nos lo ta pa yuda cu cualkier pregunta of peticion pa e dia aki. Wel, televidentenan, kico mas bo kier? Manera Jolaila a caba di bisa, RBC tin campaña special y sumamente atractivo aki. Si abo kier cumpra un cas, of bo kier construi of renoba un cas. Pues nos ta invita bo asina tambe pa pasa aki na RBC y haya mucho mas informacion. Wel, pa bin na remarke pa un hipoteca, mester trece un ID valido, dos ultimo payslip y un carta di trabou.